Радон рейды рацыдысты Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы специалисттӕ. Дарддӕр бӕрӕг кӕнынц ӕхсӕнадон бынӕттӕ. Ацы хатт федтой Дзӕуджыхъӕуы кинотеатртӕ. Специалисттӕ раиртӕстой бӕстыхӕйтты санитарон-эпидемиологон домӕнтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Цӕмӕй коронавирусы низ ма парахат кӕна, уый тыххӕй Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы специалисттӕ снысан кодтой сӕрмагонд уагӕвӕрд. Хъуамӕ йӕ цӕрджытӕ ӕххӕст кӕной социалон дистанци, маскӕтӕ дарыны фӕтк ӕмӕ антисептиктӕ. Ӕрмӕст санитарон домӕнтӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ ис низӕй хи бахъахъхъӕнӕн. Руководители в кинотеатрах. Кинотеатрты хицӕуттӕ йӕ ӕмбарынц, куыд ахсджиаг у санитарон-эпидемиологон домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын, уый. Уӕдӕ федтам, цӕрджытӕ дӕр бӕрнон цӕстӕй кӕй кӕсынц ацы уавӕрмӕ, уый. Залы бадынц, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ барадхъахъхъӕнджытимӕ иумӕ расидтысты радон рейд. Ӕмткӕй райсгӕйӕ, бирӕ уагхӕлдтытӕ нӕ рабӕрӕг кодтой. Куыстуӕтты ис ӕппӕт хъӕугӕ ӕвдисӕндартӕ, ӕххӕст кӕнынц хи хъахъхъӕныны мадзӕлттӕ. В течение дня сотрудникам Алы райсом дӕр нӕ кусджытӕн барӕм сӕ буары тӕвд, бӕрӕггӕнӕнтӕ фӕнысан кӕнӕм сӕрмагонд журналы. 2 сахатӕй 2 сахатмӕ дезинфекци кӕнӕм агъуыстытӕ. Кинотеатрмӕ чи рбацыд, уыдоныл ис маскӕтӕ, уӕдӕ бадгӕ дӕр кӕнынц нысангонд фӕткмӕ гӕсгӕ, ӕххӕст кӕнынц дистанци. Нужно соблюдать масочный режим. Ныртӕккӕйы рӕстӕджы, цӕмӕй нӕхи ӕмӕ нӕ алыварс чи ис, уыдоны бахъахъхъӕнӕм низӕй, уый тыххӕй мӕнмӕ гӕсгӕ хъӕуы маскӕтӕ дарын. Ӕрвылбон дӕр бӕрӕггонд цӕуынц ӕхсӕнадон транспорттӕ, хӕрӕндӕттӕ ӕмӕ кинотеатртӕ. Республикӕйы коронавирусы уавӕр хуыздӕр кӕй нӕ кӕны, уымӕ гӕсгӕ ахӕм рейдтӕ сты ахсджиаг ӕмӕ хъӕугӕ. Калоты Дзерассӕ, Богъиты Диана, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.